Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Надежда Яковлева. Ҫак самант тӗлне Чӑваш Енре коронавируспа чирлӗ 17 ҫынна шута илнӗ. Паян тепӗр 9 ҫыннӑн диагнозӗ ҫирӗпленнӗ. Вӗсенчен саккӑрӑшӗ Шупашкарти клиника центрӗнчен, тепри Канаш район ҫынни, Мускавран таврӑннӑ. Вӗсем халӗ пурте инфекци больницинче. Лару-тӑру улшӑннӑ май Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев республикӑра пурӑнакансен тата кунта килекенсен хӑйсене тытмалли йӗркине ҫирӗплетрӗ. Шел пулин те, пирӗн паян Чӑваш Республикинче тепӗр 9 ҫын чирленине пирки эпир пӗлтӗмӗр. Калас пулать, ҫак 9 ҫынтан саккӑрӑшӗ пирӗн, шел пулин те, хулари клиника центрӗнче поликлиникӑра пулса иртнӗ. Ҫавӑнпа та эп хам енчен икӗ нормативлӑ акт алӑ пусрӑм паян. Пӗрремӗш вӑл указа ылмашӑнусем кӗртни пирки. Ҫак указ тӑрӑх паянтан пуҫласа кам Чӑваш Республикине килекенсенчен кашни 14 кун хушши самоизоляци режимӗнче пулмалла. Унсӑр пуҫне тепӗр документпа эпир Чӑваш Республикинчи орган влаҫӗсене административлӑ нарушенисене протоколсем ҫырма ирӗк паратпӑр. Унсӑр пуҫне ҫак муниципаллӑ влаҫсемпе республика влаҫӗсем хӑйсем хушшинче пӗрле ӗҫлесе тӗрлӗ районсенчи нарушенисене ҫирӗплетсе ҫак протоколсене ҫырма пултарӗҫ. Хамӑрӑн иртнӗ кӑларӑмсенче Шупашкарти клиника центрӗн икӗ поликлиникине тата Вӑрмарти больницӑна хупни пирки пӗлтернӗччӗ. Клиника центрӗн иккӗмӗш поликлиники дезинфекци хыҫҫӑн ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑрмарти больница вара хальлӗхе обсерватор. Унта сипленнисем тата медицина ӗҫченӗсем сыватмӑшра анализ кӑтартӑвӗсене кӗтеҫҫӗ. Ют ҫӗршывран тата ытти регионтан килсен е унтан таврӑннисемпе хутшӑнсан 2 эрне килте лармалла, никампа та хутшӑнмалла мар. Коронавирус чирӗ сарӑлнӑ май йышӑннӑ йӗрке ку. Аса илтеретӗп, ӑна паян тата та ҫирӗплетрӗҫ. Халӗ вӑл Мускавран е ытти хуларан килекенсене те пырса тивет. Ҫак ушкӑна лекнисемпе мобильлӗ ушкӑнсем тӗл пулаҫҫӗ. Вӗсем халӗ кашни муниципалитетрах ӗҫлеҫҫӗ. Мобильлӗ ушкӑнсене полици, медицина тата администраци ӗҫченӗ кӗрет. Ҫавӑнпа та килте лармаллине асӑрхаттаракан хутсем тыттарнипе танах вӗсем мӗнле йӗркене пӑхӑнмаллине ӑнлантарма та пултараҫҫӗ. Ҫакӑнпа танах ушкӑнсем ҫын хӑйне мӗнле туйнине, кампа хутшӑннине ыйтса пӗлеҫҫӗ. Килте лармалли ҫынсем урама тухса ҫӳремеҫҫӗ-и, ҫакна та тӗрӗслеҫҫӗ. Килте ларнӑ вӑхӑтра та тӑрук чирлесе ӳкме пулать. Кун пеккисене больницӑсенче йышӑнаҫҫӗ паллах. Вӗсем малтанхи йӗркепех ӗҫлеҫҫӗ. Васкавлӑ пулӑшу паракан больницӑна килекенсене алӑкранах ҫирӗп тӗрӗслесе кӗртеҫҫӗ. Ятарлӑ пӳлсе илнӗ вырӑнта чи малтанах ҫын сыватмӑша мӗнле сӑлтавпа килнине ыйтса пӗлеҫҫӗ, ӳт температурине виҫеҫҫӗ, алӑсене пӗрмай инфекцие пӗтерекен шӗвекпе сӑтӑраҫҫӗ. Вӑрах вӑхӑт хушши чирлекенсемпе пысӑк температурӑллӑ ҫынсене тухтӑр уйрӑм пӳлӗмре йышӑнать. Ҫак мел медицина ӗҫченӗсене те, сыватмӑша килекенсене те чир-чӗртен сыхланма пулӑшать. Эпӗ ӳкнӗ килте асапланнӑ. 3 кун килте перевязка турӑмӑр. Ура ыратать, ҫывӑрма памасть. Вот самай уже 3 кун ҫывӑраймасть. Сыватмӑшра черет ҫук пулин те тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх ҫак тапхӑрта манӑн коронавирус мар-ши тесе тӗрӗслекенсен йышӗ самай ӳснӗ. Ҫапах хальхи вӑхӑтра тухтӑр патне план тӑрӑх тӗрӗсленме килекенсене йышӑнмаҫҫӗ. Шурӑ халатлисем васкавлӑ пулӑшу кирлисене ҫеҫ йышӑнма васкаҫҫӗ. Ҫапах ытларах чухне чирлекен патне киле тухса ҫӳреме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра эпир ҫынсене ытларах килте пӑхатпӑр. Врачсем адрессене киле тухаҫҫӗ. Камӑн пысӑк температура, кам чирлет, кам карантин ҫинче, вӗсене врачсем килте пӑхаҫҫӗ. Медицина ӗҫченӗсем чикӗ леш енчен, ҫавӑн пекех ытти хуларан килекенсене уйрӑмах ҫирӗп сӑнаса тӑраҫҫӗ. Енчен те палӑртнӑ ҫынсен ӳт температури пур пулсан, вӗсенчен ҫак кунах 2 хутчен анализ илеҫҫӗ. Температура ҫуккисене те анализ илмесӗр хӑвармаҫҫӗ. Вӗсенчен килнӗ хыҫҫӑн 10 кунран анализ илеҫҫӗ. Маларах вӑл палӑрмасса та пултарать, анчах унччен вӗсен ҫынсемпе хутшӑнма юрамасть. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Андрей Спиридонов. Коронавирус чирӗ кирек кама та ҫакланма пултарать. Асӑннӑ амак аслӑ ҫултисене те, ҫамрӑксене те хӗрхенмест. Вӑл шутра ача кӗтекен хӗрарӑмсене те. Ҫакна шута илсе Шупашкарти 5-мӗш ача ҫуратмалли ҫуртра ятарлӑ вырӑнсем хатӗрленӗ. Унӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев паллашрӗ. Хӳтӗлев маски, дезинфекци шӗвекӗ. Коронавирус ҫӗршывӗпех сарӑлнӑ вӑхӑтра йӗрке пуриншӗн те пӗрре. Малашне кунта чир палли пур пепке кӗтекен пур хӗрарӑма та йышӑнаҫҫӗ. Ҫакна валли Шупашкарти 5-мӗш ача ҫуратмалли ҫуртӑн 3-мӗш уйрӑмӗнче мӗн кирлине пӗтӗмпех хатӗрленӗ. Кирлӗ пулсан тин ҫуралнисене ятарлӑ кувеза вырнаҫтарӗҫ. Ӳт температури 38 градусран пысӑкраххисене уйрӑм алӑкран кӗртеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та йывӑр чирлисем сыввисемпе хутшӑнмаҫҫӗ. Ҫӗнӗ коронавируслӑ инфекци, шел пулин те, пирӗн пурнӑҫа тарӑнрах та тарӑнрах кӗрсе пырать. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр енчен ҫак чир-чӗрпе чирленӗ ҫынсене сыватма тӗрлӗ енлӗ учрежденисене хатӗрлесе пыратпӑр. Ҫуратма хатӗрленекен ҫынсене паян ҫакӑнта кӗтсе илсе тӗрлӗ енлӗ пулӑшу пама хатӗр пирӗн врачсем. Коронавирус чирӗ пуррипе ҫуккине ятарлӑ тест ҫеҫ ҫирӗплетме пултарать. Паян республикӑри кирек епле сыватмӑшра та ҫак анализсене пама май пур. Енчен те ҫыннӑн анализ парас килсессӗн, унӑн лабораторине шырамалла мар, унӑн хӑй пурӑнакан ҫывӑхри больницӑна каймалла кӑна. Ҫак анализсене вырӑнти врачсем илсе Чӑваш Республикинчи 5 лабораторине ҫитереҫ. Вара ҫавӑнта ҫак анализсене тӗпчесе ҫынна кӗске вӑхӑт хушшинчех, енчен те унччен 5-7 кун иртнӗ пулсан, паянтан ӗнертен пуҫласа пирӗн 2 кун таранччен анализсене пӗлтереҫ. Хальлӗхе Чӑваш Енри изоляци стационарӗсенче коронавирус чирӗпе кӗрешме майсем ҫителӗклӗ. Кирлӗ пулсан вара ытти сыватмӑшсенче те изоляци боксӗсем йӗркелеме хатӗр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Ку эрнерен республикӑра ӗҫлеме пултаракан предприятисен йышне ӳстерчӗҫ. Ҫавӑнпах ача пахчисенче дежурнӑй ушкӑнсем ӗҫлеҫҫӗ. Республикипе пурӗ 58 ушкӑн. Пӗтӗмӗшле вӗсем 500 ытла ачана йышӑннӑ. Садиксенче вӑй хуракансен те ҫирӗп йӗркене пӑхӑнма тивет. Хӳтӗлев маскисем тӑхӑнмалла, перчеткесемпе, дезинфекци шӗвекӗсемпе усӑ курмалла. Аптекӑсенче ҫителӗксӗррине шута илсе Шупашкарти 143-мӗш ача-пӑча пахчинче вӑй хуракансем валли хӳтӗлев хатӗрӗсене Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова илсе ҫитерчӗ. Карантин тапхӑрӗнче вӗрентекенсем, воспитательсем дистанци мелӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ ҫак лару-тӑрӑва ӑнланма тӑрӑшать. Ӗҫе кайма тивсен пепкине асламӑшӗ-кукамӑшӗпе хӑварма май ҫук пулсан, паллах, ача пахчине утма тивет. Шупашкарти 143-мӗш ача-пӑча пахчин вӑйӑ лапамӗсенче шӑпӑрлансен сассисем илтӗнмеҫҫӗ. Кунта карантин йӗркине ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнне те шала кӗме ирӗк памарӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗ те карантин йӗркине аван ӑнланать. Ятарлӑ маскӑсемпе усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Ятарлӑ дезинфекци шӗвекӗсемпе ачасен аллисене те, хӑйсен аллисене те ҫума тӑрӑшаҫҫӗ. Воспитательсем вара ачасемпе ятарлӑ вӑйӑсем йӗркелеҫҫӗ. Кам вара килте вӗсемпе дистанциллӗ майпа вӗренӳ тапхӑрне йӗркелеҫҫӗ. Ача-пӑча пахчинче вӑй хуракансен карантин тапхӑрӗнче те ачасене тивӗҫлӗ пӑхмалла. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнни, вируссенчен сыхланма ятарлӑ хӳтӗлев мелӗсемпе усӑ курни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. 143-мӗш ача садӗнче ҫакна ӑнланаҫҫӗ. Пирӗн садикре 10 ача, сывӑ ача. Медсестра кашни ир вӗсен температурине виҫет, состояни пӑхать. Ҫитес вӑхӑтра кӗтетпӗр ачасем нумай пуласса. Карантин тапхӑрӗнче сыхӑ пулни сывлӑха упрама май парать. Ҫакна патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансем те аван чухлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗҫченсене хӳтӗлев хатӗрӗсемпе тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова 143-мӗш ача-пӑча пахчине ҫак хатӗрсемпе тивӗҫтернисӗр пуҫне кунта вӑй хуракансене тав турӗ. Пӗрле ҫеҫ ҫак мура ҫӗнтерме, республикӑра пурӑнакансене хӳтӗлеме пултарӑпӑр, терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Бахтияр Велиев. Халӗ ытти хыпарсем. Республикӑри мӗнпур районта ҫураки ӗҫӗсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Вӑрлӑха имҫамлас, кӗрхисене тата нумай ҫул ӳсекен культурӑсене апатлантарас ӗҫ пур хӑватпа пырать. Кӗрхисене 52 пин гектар лаптӑк ҫинче апатлантарма ӗлкӗрнӗ. Мӗнпур лаптӑкӑн ҫурри шутланать ку. Ҫӗрпӳ районӗнчи ял хуҫалӑх предприятийӗсенчи лару-тӑрупа Татьяна Раевская паллаштарать. Ҫӗрпӳ районӗнче вырнаҫнӑ наукӑпа тӗпчев институчӗн ӗҫченӗсем кӗрхисене аммиак селитрипе апатлантарма иртнӗ эрнере тухнӑ. Халӗ вӗсем кӗрхи ыраш уйӗнче вӑй хураҫҫӗ. Ку ӗҫе пурнӑҫлама тӗш тырӑ сеялки пулӑшать. Апатлантарнипе танах ҫӗрне те кӑпкалатса пырать вӑл. Пирӗн йӗрке ӗнтӗ институтра ҫавӑн пек эпир хӑнӑхнӑ ҫынсем ҫиелтен сапса ӗҫлеҫҫӗ. Но эпир вот халь сеялкӑпа ҫак ӳсен-тӑрансен тымарӗ патнех ҫитерме тӑрӑшатпӑр. Кӗрхи культурӑсем кӑҫал япӑх темелле каламалла мар. Лайӑх хӗл каҫрӗҫ, пӑхатпӑр та. Ну, ӗнтӗ ҫухату пулать, вилекен процентсем пӗр 10-15 процентран пысӑк мар. Кӑҫалхи ҫул каласассӑн лайӑх хӗл каҫрӗҫ. Ҫын пӗрре ҫинипе пурӑнаймасть, ӳсен-тӑрана та темиҫе хутчен апатлантармалла теҫҫӗ кунта. Ҫавӑнпа та кӑшт каярах ку ӗҫе пурнӑҫлама тепӗр хутчен тухма палӑртаҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара районӗпе кӗрхи лаптӑксем 7665 гектар йышӑнаҫҫӗ. 6000 ытларахӑшне апатлантарма ӗлкӗрнӗ. Ҫӗрпӳ беконӗ комплекс, сӑмахран, чи малтан пушӑн 16-мӗшӗнче пуҫласа хире тухнӑ. Кӑҫалхипе иккӗмӗш ҫул вӗсем «Туман-2» агрегатпа усӑ кураҫҫӗ. Хӑватлӑ техника сехетне 30 ҫухрӑм хӑвӑртлӑхпа кайма пултарать. Кӑҫалхи ҫул пирӗн пурӗ районӗпе 35 660 гектар пахча ҫимӗҫ культурисем йышӑнмалла. Вӗсенчен 20 850 гектар ӗнтӗ вӑл тырӑ йышши культурӑсем. Вӑл 57 тулли те 50% пулать. Вӗсенчен пирӗн кӑҫал ҫуркунне акмалла 12 850 гектар. Акана тухма вара техники те, вӑрлӑхӗ те ҫителӗклӗ. Хуҫалӑхсенче хурт-кӑпшанкӑран чир-чӗртен хӳтӗлес тӗллевпе вӑрлӑха имҫамлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тыр-пул склачӗсенче ӗҫ вӗресе тӑрать. Пирӗн пӗтӗмпе имҫамламалла 774 тонна. Вӑл 2600 гектар тырӑ акмалли анасем валли пӗтӗм тӗш тырӑ объемӗ. Имҫамлатпӑр ӗнтӗ тӗрлӗ препаратсемпе. Вӑл чиртен, грибковый чирсенчен сыхлать тырра. Ҫавӑн пекех биологический препаратсем пур, вӗсем тоже чирсенчен. Ку прием пире пулӑшать тӗш тырӑсем хӑвӑрт шӑтса тухчӑр, сывӑ шӑтса тухчӑр. Пысӑк урожайность, урожайноҫа пысӑклатать. Мӗнпур ӗҫе тухӑҫлӑ йӗркелеме хӑнӑхнӑ ҫӗрпӳсем кӑҫал та ака-сухана вӑхӑтра вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Анчах та ку ӗҫре васкани вырӑнлӑ мар. Сивӗ ҫӗрте вӑрлӑх выртнин усси ҫук теҫҫӗ вӗсем. Пӗр тӑхтаса тӑмасӑр акана тухма хатӗрскерсем халӗ ҫанталӑк ӑшӑтасса кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин инваличӗсем тата унта хутшӑннисем, Ленинград блокадине чӑтса ирттернисем тата ҫарта сусӑрланнисем ҫак уйӑхран пенси кӑшт ытларах илӗҫ. Ӳсӗм 6%, ку инфляцирен икӗ хут ытларах. Республикӑра пурӑнакан 26 000 ҫынна пырса тивет ку. Унсӑр пуҫне вӑрҫӑ ветеранӗсене тата тыл ӗҫченӗсене пӗр хутчен паракан тӳлеве те ака уйӑхӗнчех пама йышӑннӑ. Республика правительстви ирттернӗ ларура укҫана вӑхӑтра ҫитермеллине палӑртрӗҫ. Анчах ӑна алӑран илекенсен хушшинче черет пулмалла мар. Е почта уйрӑмӗсенче график тумалла, е килсерен валеҫмелле. Аса илтеретпӗр, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнӗ май вӑрҫӑ ветеранӗсем тата тӑлӑх арӑмсем, блокадӑри Ленинградра пурӑннисем тата ача чухне концлагерьте пулнисем 75 000 тенке тивӗҫеҫҫӗ. Концлагерьте ҫул ҫитсен пулнисем тата тылта ӗҫленисем 50 000 тенкӗ илӗҫ. Килте лармалла. Кун пирки ҫине-ҫине аса илтереҫҫӗ. Вӑл шутра хастар блогерсем те. Хамӑр кӑларӑма шӑпах вӗсен чӗнӗвӗпе вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Пурне те ырӑ кун пултӑр. Карантин вӑхӑтӗнче мӗнпе заниматься тӑватӑр-ха? Мӗн ӗҫлетӗр, тӑвансем? Эпӗ апат пӗҫеретӗп, ялан тасатап, килти илемлӗхпе ӗҫлетӗп. Лайӑх ӗҫтаппӑр. Кунта аван лартса тӑхла. Кунта. Аканне хӑяр лартрӗ. Лайӑх ӳсӗр маттурсем. Хитре хӗвел пӑхать. Resty, merry gentlemen, let nothing you dismay. Remember Christ our Savior was born on Christmas Day to save us all from Satan's power. We were gone astray. Oh, tidings of comfort and joy, comfort and joy. На твоем каре на шею много девочек смотрела. Ҫакӑн пек дистанци мелӗпе ман ывӑлӑн Олегӑн хореографи урокӗ иртет. Вӑл венски вальс ташлама вӗренет. Эпир сирӗн валли ӗҫлетпӗр, эсир вара килте пулӑр. Сывлӑха упрӑр, вӑхӑта усӑллӑ ирттерӗр.